Palakpakan din mo dyan. Hallelujah. Kaya idawat ko iti presensya di Google Maysa, i-concentration niyo na awang pa lang po may iti rumumwag. Kaya tagtalingan ito po mga krobos, kaya iti sa unya po Diyos. Yaman na iti pagpapikuman, pakadagsanan magpuri-puri di pa po na panunod tayo. Kaya tapunan anay, iti sa uti Diyos, kaya sumrat, iti pa po na kararwa tayo, iso nito iti taraon, iti kararwa tayo, ipasanong at tinaraonan tayo, iti lasag tayo, tagtataraonan tayo, iti kararwa tayo. Kaya tapunan anay, ma-absorb tayo dito, nanay, may paunod tayo, nagiti nga sa uti ako Diyos, kaya kung kapas tayo. Na iso iti ibagato iti panunod tayo, iso iti priority, iti kiyag tayo, ada iti sa uti ako Diyos, naging ganda ito ta. Kita mo, nga dati sa sakripisyo makasano kayo nga dito ay nagkapupay din na tunong mga lugar kaya hana sayang kaya ito'y nga ganggan nyo data no i-focus nyo iti panunod yun nga manggangag kaputa kaya ito'y nga sa utata nga isuti sa uti Diyos nga ganggan nyo kaya isula ito'y itibiyag sula ito'y italan itipudno kaya itibiyag sula ito'y itipanakamaga no kaya mo nagagkalpan ito'y iti-apo iti-unos iti-panagbiag mo no kaya mo nga buy-buyarin iti kinasaya to iti Diyos iti puros iti biyag mo ket kadkadwam to iti ako i-focus mo tata iti panunod mo kadagiti sa uni ako Diyos kaputa isu daytoy iti integ iti Diyos isu ti sa una nga isu iti pudno ken sigurado nga isu lang iti pagpasaran tayo kadagiti amin nga iwayat tayo nga desisyon kadagiti amin nga adtang kaya sigurado na maramidin rito awanto, apulos, iti pagbabawyang, iti mautuding aldaw, kaputay, dalag mo iti Diyos, iti biyag mo, kaya dumdun man, naging trahedya, naging nadagsan, iti biyag mo, ngayon kaputay, dalag mo iti Diyos, iti biyag mo, kadag iti tunggal panagdangag mo, kadag iti sauni ako Diyos, kaya focus mo, iti panunot mo, iti kararuam, iti biyag mo, kaya itamot na ataking ka, iti sa uti Diyos, kaya iso iti Espiritu iti Diyos, kaya iso iti mangisurking ka, kaya saanan nga di kayat iti bagim, saanan nga di kayat iti lasag mo, iti masurot, nudigot iti Espiritu iti Diyos, kaya iso iti mangidandanan, ken ka. So nawatan tayo ba ni kakabsat? Amen. Yaman na kita nakafocus, gano'n din, iti panunod niyo, kaya nagyaman na kita, awanan din iti agkaratakdar, kaya gandun tayo nga nananay, iti sa uni ako Diyos, kaya kita na Biblia na, ibratan niyo iti libro, iti 3 John verse 2. Paano ka na kayo ito dati Biblia na? Amen. Praise God. Amen. Itugod ko na Biblia yung kakabsat. Awan niyo, hantay ko mga ibahin, iti ako na, nga mangusa, iti sa iti Diyos, Biblia, kung iti Biblia. Tako na niya ako Isus, di mangibahin ka niya, ibahin ko na iti sanganan niya. Kaya isagatin ko na, nagiti ballpen yung, iti papelyo, nga tekno, nagiti nabalitukan, nga sasawa niya ako Diyos. Kuna na, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prosperous. Si pagpaganito ni John, na ti aming nabanag, ket umasenso ka. Kaya madaan ka, iti nananay na kinabagnan, nananay na kinananay ti aming nabanag. So tartarigagayan na dito, nga rumangay ka kuma, bumaknang ka kuma, umasenso ka kuma, iti aming nabanag. Ket iti pati iti makuna nga salon ako, ket bumaknang. Gapo, ta iti kararuang, ket narangay. Ket iwagas nga iti kararuang ket narangay, isuleto'y kunagtatay, nga i-focus mo iti panunod mo, nagdengag kadagiti sa uti Diyos, tagiti mo nga magunudan, iti narangay nga panunod, babaen kadagiti sa uti Diyos. So iti kararuang ket narangay, kunana, nga bumaknang ka, iti amin abanag. Kung masenso ka, iti amin abanag. Kaduan ka na giti tataw, iti rumalubo, kaduan ka na tayo. Mga tayo sa mga kinabaknang, iti dagos umay, iti panunod tayo, kwarta. Ngayon saan lang ang kwarta? Iti tuktukuyan, iti kinabaknang. May bagbagan na dito. Suno ko na nga, bumaknang ka, iti amin abanag. Saan lang ang kwarta? Gaputapon ko na dito, nga bumaknang ka, iti saunanan. Ado lagi niya ano, nga nagbabaknang, iti material mabanag, yung saan lang nga nasa ulan. So saan nga
ma-enjoy. Iti mapunang kinabaknang, iti material naman, kung saan ka mag-anabaknang, iti sa unan. Kaya kapunta ti karawang, kaya nabaknang. So, bumaknang wat, iti amin nga ramidan iti imam. Bumaknang, iti mapunang sa mga mo. So, agsaga natin mga kapsat, sibutan nyo dito. Kaya agday ti naan-anay, nga maawatan tayo dito. Agday ti naidumduma, na isang sangayan, nga maibuksilan tayo. Manipod ka rin iti sa uti Diyos. Nga iti parabo iti Diyos. Ket nalpasnan nga inpaay. Insabutnan iti amin nga kasapulan tayo nga may paay iti biyag. Tapno at bibiyag tayo amang panpadalaw kini ako Diyos. Ket iti tulbog dita, ket babaan iti pamadi, magudpud tayo. Ket gaputa dati iti pamadi, iti parabo iti Diyos, ket naibukbuk ka na tayo, ket insabutnan ka na tayo. Iti amin nga kasapulan tayo nga may paay iti biyag. Amang padpadayaw iti Diyos. Gapot at iayat iti Diyos. Kaya aglang tapusahan. Saan nga marupot? So, iayat iti Diyos ket isu iti armas tayo. Bayat nga rikriknaan, iti ayat iti Diyos. Iti kabusor, ket naipulasit akas na sawit. Ibagat tingka, no adda tinadagsen tingka tatak, riknaan, iti ayat iti Diyos. Automatic na ti kabusor, ket naipulasit. So adda king katatan iti bangar ken ragsak nga maliknan. So ngayon mayang iti daytoy nga bundaway saan nga sayang daytoy kapot ati sao ti Dios no akseptaran umuneg diti uneg mo ket may pulasit iti amin nga dadagsen maburak kay nyaman nga lunod. Ket adda king katiraku ken ragsak paning ka iti nanay nga panakaamu panakaawat ka diti sao ti Dios ket maadaan ka iti natalna panunot nga ragsak nga ragsak nga ragsak nga panagya. Amen. Praise God. So, iti ayat iti Diyos, ket iso iti armas tayo. So, saan mo maliwayan? Iti naldaw-aldaw, iti biyag mo. Ngarikrik na iti ayat iti Diyos. Ay ko na ako Diyos, agyaman ak iti ayat mo kanya. Agyaman ak iti nga angin, intan mo kanya kayang angos mo. Agyaman ak ako Diyos, iti biyag na intan mo kanya. Agyaman ak iti kanak, iti matay ni kanak, iti agong lapayag iti mga saka. Agyaman ak ako Diyos ka na dito. Agyaman ak na silang patak, iti pamilya ko na sa luna. Agyaman ak iti mga trabaho. So, iti ka na-appreciate mo kada iti amin, kinaimbag iti Diyos iti biyag mo, dita nga marikrik nam, iti ayat iti Diyos. Ketika pusur, handa ka nga mabalin nga sagidan. So, awan iti siya, sino man nga mabalin nga manglapad iti plano iti Diyos iti biyag mo. Gapo iti ayat iti Diyos, kerikrik nam. Amen. Hallelujah. So, yaman na, kumunan namon kayo, nga di ayat iti Diyos, ket isu, iti armas tayo. Ket dayta nga ayat iti Diyos, ket nalpasnan nga inpakita. Ken inpaainan kada tayo. So available kada tayo, iti ayat iti Diyos. At dalitan, may masapon na maawatan tayo mga nananay, nga gunpunan tayo dahito babaan iti pamati. Ket babaan iti pamati, paparuan tayo iti panunod tayo, babaan tayo iti sa iti Diyos. Ket iti panunod tayo bumaknang nga bumaknang. Ket dito'y magpil na mabalinam, iti bumaknang iti amin nga banang. Ket iti sa munat mo, bumaknang. Praise God. Hallelujah. So, di ayat iti Diyos, ket pinakita nan kada tayo, inbukbuk nan kada tayo. So, di amin nga banag, nga kayat mo, nga gunudan iti biyag mo, ket pasat, dyan pasan na naramidan ni Kristo. Di amin nga nagigibag, nga banag, nga kayat mo, nga mapasamak ken ka, ken mapasamak iti pamilyam, ket nalpasan, nga inbukbuk iti parabor iti Diyos. Dagiti amin nga nagimbag na arapawak mo iti biyag. Ket pasat dyan ang pasan nga naramidan ni Kristo. So ti parabor iti Diyos ket ta ibukbukan kada tayo. Ti parabor ti Diyos ket ta ipaayon kin ka, ket agdatin kan, ket isu itagtrabahon iti biyag mo. So nung una iti doktor nga naagasan kan ni Apo Jesus, ket inpaayonan iti panakaagas, 2,000 atawen inapanawas. So no kasapulang iwaya-waya ket agdalitan iti panakaisalangan, agdalitan dagiti amin na kasapulang nga may tibiyag, agdalitin kan iti waya-waya. Anyaman dagiti nakabaludam ket kayat mo iti waya-waya ket agdan gaputa ti parabor ti Dios ket impainan iti waya-waya. So tata isubmit mo iti biyag mo iti Dios ket ti waya-waya maipaikin ka dayta ket pasat janal pasen anaramidan ni Kristo. Amen. So tata, kaya ko anan-anay ang maawat ng kumang
iti dara ni Kristo, di parabot ni Diyos, ket naagasan ka. Gapu iti dara ni Kristo, iti parabot iti Diyos, ket nawaya-wayaan ka. Gapu iti dara ni Kristo, iti parabot ti Diyos, ket addakin kan iti nananay at kinawadwad. Inligtas na kan malipod iti baso. Inaon na kan malipod iti lutluk iti baso. Inligtas na kan malipod iti sakit. Inligtas na kan manipod iti patay. Ken kastamat nga inligtas na kan manipod iti kinahurapan. Nga masapol kuma anan-anay ang maawatan nga naging amin nga naging ibag na banag na impaay iti parabo iti Diyos. Iti laong wagas no bayat mo nga magunod ket babaen iti panangaramat mo iti pamati. So naakseptaran dinalpasan na naramidan ni Kristo, akseptaran iti parabor iti Diyos. Dinamatan na magunod mo dagiti amin nga naging pag nga inuay iti Diyos. Magunod mo iti parabor iti Diyos. Nalpasan nga iputkok iti Diyos iti parabor na 2,000 atawen tinapalakas. Ilang maramidan din kaya magunod. So i-claim tayo iti parabor iti Diyos at daritan. Dayta kinidumduma nga ayat iti Diyos kinka ket mukunang ako Diyos at yaman na iti ayat ti kanya automatic nga iti parabor ti Diyos ket ang trabaho iti biyag mo isuday to'y diay na idumduma nga bangar nga saan mo malikrit na kas kunang ti Biblia nga no adda ka kadagiti na Diyosan nga banag kas kini ako Diyos nga iti may sang aldaw at sangaribo iti makunang sangaribo aldaw at kas na may sarang aldaw. Siyempre kunang bukas to'y latakman nga kanayon iti biyag ko kaputan malikrit namin tinidumduma nga bangar may pagparik na iti Diyos kinka ket kunang pastoy latakuman nga kanayon ket sa mundo ng marik na nita babaen iti panamating iti nalpasen na naramidan ni Kristo iti biyag mo. Ngano saan ka nga mamati? Saan mo nga makita iti panakaipanangaran iti parabor iti Diyos iti biyag mo. So na ito iti mapasama kadagiti iti tattao saan nga mamati ket saan da ka makita iti panakaipanangaran iti parabor iti Diyos iti biyag mo. Ket magtalinag kinka iti saan na panamati. Di tamat na iti pagayatan iti Diyos. Ket saan mo anan-anay ang maamuan ken maawatan. So saan nga maamuan iti may sa nga tao iti pagayatan iti Diyos. No ang talinag isuna iti saan na panamati. No saan nga interesado ka iti sao ni Apo Diyos. So saan nga mamati. Ken uray no dinding ganay iti sao ti Diyos no haan nga naka-focus ka iti sao ti Diyos ket saan na nga nananay nga maawatan umay ken kuan iti saan nga panamati ket magtalinod ken ka iti saan nga panamati iti pagayatan iti Diyos ket saan mo nga nananay nga maawan ken maawatan. Ket no teraramatan nga pamati ket pamati nga natakwan. Ti pamati ket saan nga nabilag. Ti pamati ket saan nga ag-epekto. So sakto lang ang epekto iti pamating. No ti pamating nga aramatan, ket pamating nga agapu manipod kadagiti sao ti Dios. Nga isu iti pamating nga espiritual. Ket ditamen nga maamuam ken maawatan ti umisu ken eksakto akay papanan jenalpasan anaramidan ni Kristo. So dito tiwagas kakabsat. Nga aramatan iti pamating nga Diosan nga nagapu manipod kadagiti sao ni Apo Dios. Importante iti panagadal iti sao ni Apo Dios. Gabutan ito yung mamaamuan. Iti eksakto nga kay papanan jenalpasen nga naramidan ni Kristo. Ket no digdem iti sao ti Dios kas kunana ni Romans chapter 10 verse 17. Fight kami by hearing and hearing by the word of God. So dito iti wagas nga iti pamatin ket bumilag babaan iti panagdemdem nga makaawat kaya iti sao ni Apo Dios sununan anay maawatan dagiti nga sao ni Apo Dios. Ket pagpabaruam iti panunot mo babaan kaya iti sao ni Apo Dios. Ket dito'y magtel nga nananay nga maawatam iti pagayatan iti Diyos. Aga iti tattao nga bugtuan da iti pagayatan iti Diyos. Ket mabalin nga uray na kayo ket nang nangagimat daytoy nga pagsasaw nga no maminsan kunada wen-an isu iti pagayatan iti Diyos. Nagbalin nga expression da di kunada nga wen-an isu iti pagayatan iti Diyos. Nga ibagat kada kayo saan nga pagayatan iti Diyos nga madadaol ka. Saan nga pagayatan iti Diyos nga madisgrasya ka. Saan nga pagayatan iti Diyos nga sisasakit ka. Gapo nga awan iti anghel nga sisasakit awan iti emergency room iti langit. So ikayat iti Diyos ket nasalunad ka. So saan nga pagayatan iti Diyos nga adda iti manglapad kadagiti plano iti Diyos iti biyag mo. So ti pagayatan iti Diyos kinka ket rumangay ka.
So pagayatan ka iti Diyos nga maagasan ka, isumpat gaputa, ada kiti saplit niya Apo Isus, kaya pinpahin na, hindi pa nakaalas. Pagayatan ka iti Diyos, amawayawayaan ka, iti sumpat, kaya kuwan. Gaputa, ti parabon ti Diyos, kaya winayawayaan ka. So pagayatan ka iti Diyos, nga maadaan ka, tinatang na, panunod, masayaan, arit na, kinaragsak na panagbiyak, ti sumpat, kaya kuwan. Iti parabon ti Diyos, kaya nagpasnan, nga inbukbuk, iti amin na kasapulam na may pahay niya. So pagayatan ka iti Diyos king kang agbaligi ka, kaya maadaan ka, iti aglaklakusanan na ginawadwad, isumpa, katuan. Nang, no saan ka ang mamati, kaya no saan mo akseptaran dyan ang pasan nga naramidan ni Kristo, ti panunot mo, kaya saan ang natal na, ti panunot mo, kaya saan ang narangay. So, ti panunot, iti may sa nga tao, kung saan lang akseptaran, dyan ang pasan nga naramidan ni Kristo, iti panunot na, kahit saan na natal na. So, tiraang wagas, kung kaya't mo, iti panunot mo, kahit natal na, kahit no, yung akseptaran, dyan ang pasan na naramidan ni Kristo. So, saan ka nga mga kung saan mo akseptaran, dyan ang pasan na naramidan ni Kristo, iti panunot mo, kahit aburido, haan nga natal na, ipanunod mo, kahit saan nga rumangay. Kahit ititulbot dito kung kaya't mo itinarangay ka panagbiag, masapol, iti makunangan natal na apanunod. So, karamatan na pamati, kahit pamati na natakwan, na isun agapo manipod, iti 5 senses, na isun iti makita, mangod, maawot, maramanan, kahit marigna, dahil nga pamati, kahit awan, iti bilag na. Kapunang pati kita, dito awak saan nga ang epekto nga pamati. So kakapsat king gaya, saan mo kung mga papastunan iti Diyos, at yaman iti papasama iti biyan mo. Gapot at iti Diyos, ket nalpas na ngayon sabat iti amin na kasapulan tayo nga may bahay iti biyan, taknag bibiyag tayo mga pagpadayaw kinwana. So yaman iti papasama kinga, ket panunutin iti kasano pang agyaman kini Apo Diyos, and everything give thanks. Iti amin na banag nga paspasama iti biyan mo. Kuna na 1 Thessalonians chapter 5 verse 18, and everything give thanks. So, amin nga sitwasyon ni Diyan mo, agyaman ka kini Apo Diyos. Kaya kung ngayon, may bagaba na kayo, nga iti amin nga banag, kaya agyaman kayo, nga saan ka nga agyaman, no anda itididigra ng paspasama ka. Agyaman ka lang, kada iti nag-iimbag na banag. Kaputan ipagayatan iti Diyos ka, kaya nag-iti nag-iimbag na banag. Kas kunan iti Pahilemon chapter 1 verse 6, na iti pamating kat bumilid, babaan iti panang appreciate mo, panang bidbid mo, kada iti nag-iimbag na banag, ngayon iti Diyos ka. So data, anyaman ti mapasakot kita, kaya agyaman ka kina Apo Diyos. Ngayon, adda kumaking ka iti kinasirik, kat maramatan iti pamati ka, gaku manipod ka iti sa uti Diyos, kayso iti espiritual na pamati, dito'y mo nga nananay nga maamuan kin maawatan, ti umisukin eksakto, makay papanan iti parabon iti Diyos, gaputa ti parabon iti Diyos, kat saan nga pagayatan ka madisgrasya ka. So ano na disgrasya ka? Dumdam iti biyak, iti may sa matao. Ket dagitoy, no amumit sa uti Diyos, sa anak hamo ako nang agyaman ka na disgrasya, kung dikat ko nang Apo Diyos, agyaman ka si bibiyagan kayo. Di ay iti parabon ni Apo Diyos. Amen? Amen. Hallelujah. So agyaman tayo, birugan tayo, lumasano tayo agyaman. Kung may tingkat ni sakit, saan mo ko lang po nagsakit na tiyan ko, agyaman ang tayo sakit ni tiyan ko, no dikat ko nang Apo Diyos, agyaman ang tagasan na. Amen? Amen. So di parabon ni Diyos, di pagayatan ni Diyos, ket agasan na tayo. So adda kada tayo itinananay nga panakaammo kin panakaawat iti umisu kin eksakto nga kay papanan iti parabon ni Dios. Maawatan tayo nga nananay ti kay papanan janalpasan nga naramidan ni Apo Jesus iti biag tayo. Ket janalpasan nga naramidan ni Apo Jesus iti biag tayo, nalpasan nga naisabot iti amin nga kasapulan tayo. So kompleton iti biag mo. As kuna na Proverbs chapter 4 verse 22, for they are life unto those that find them, and health to all their flesh. So iti kanito nga tarigagayam iti sa uti Dios, tarigagayam nga sukimatan nagiti sa uti Dios, sigkay-sigkayam agdalan mo misu, aramatan mo misu iti sa uti Dios, i-divide mo gusto iti misu sa uti kinapudno isu iti sa uti Dios. Kunana nga isu iti mangtad iti akin. Ken hanarita kunana and help to all their flesh. Agas iti mauna nga sa uti Dios. So nadaten ang ngayon, mapangka ka nagiti sa uti Dios. Amin nga sitwasyon iti biag mo, mapangka ka nagiti sa uti Dios. Ket kunana iti amin nga banag, ket rumangay ka.
ay iti amin nga banag. Iti panamati kini Apo Diyos. Ket mabuyugan iti panagtalinaed nga panangsukimat kadagiti sao ni Apo Diyos. Ket dito yung mabalinan tayo man, iti rumangay iti amin nga banag. So dito ito sa iti tulad. Iti sao ni Apo Diyos. At dagiti apan mo, nagubak na natatao, ngayon saan ka nga nasaon ka. So saan nga ma-enjoy, di mapuna nga kinabak nang da iti material nga banag. So iti importante dito kaya amo tayo, iti sa ni Apo Diyos, tapno maawatan tayo, iti umiso, kay papanan, iti parabon ni Diyos. Kaya tumakapong na ito iti amin nga banag, mabalin mo iti agyaman, iti amin nga banag. Unay mo adat yan ano yun, mabalin mo lang ka, iti agyaman. Kaputa madamang adat iti na nga nasakit na ut, adat nagiti pagtao nga mga ipababakin ka, mga italmed, adat nagiti mga i-rejectin ka, mga traitorkin ka, kahit baka nga ibadet, nga i-release, yung mabalin mo lang ka, iti agyaman, kaputa ng Apo Diyos, agyaman na, unay may dadalhin sa nagapukin ka. Agyaman ang Apo Diyos pasaan nga kalinood kanyak na dito'y narigat. Agyaman ang Apo Diyos na iparabon mo in karin nga mawaya-wayaan na. Kabuta dati waya-waya kanyak. Agyaman ang Apo Diyos. So mabalinam nga itikler, iparabon iti Diyos. Iti panakaamong panakaawat mo kadagiti sa uni Apo Diyos. Kititan nga agdakin na lata. Itiragpo. Kung yaman iti mapasama. Kabuta ti Diyos. Kitagdakin ka. Iti kanito nga inawat mo, inakseptar mo iti sa uni Diyos. Iti parabon iti Diyos. Iti parabon iti Diyos. Kitagtrabaho king ka. Nga iso iti tumulong king ka. Iti amin na aramidan. So una natin text 2 tayo. Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. So baga na dito na iti amin nga banag, kahit tabi kagaya, kararag ko nga, o umasenso ka, rumangay ka, bumaknang ka iti saluna, kas iti kararuan nga nasaluna. Aduan ka rin iti tatawag iti mo, magkati kinamag ng umay nga dagos panunod da nga iti kwarta. Ngayon po na dito nga iti pagayatan iti Diyos. Kaya rumangay ka, iti amin nga banag. Bumaknang ka, iti amin nga banag. Umasenso ka, iti amin nga banag. Panunutin nyo ka dito. Dahil ta iti pagayatan iti Diyos. Nga rumangay ka, iti amin nga banag. Umasenso ka, iti amin nga banag. Bumaknang ka, iti amin nga banag. Ngayon dito, kahit saan na may patumpal itibiyag mo, no, saan ka nga mamati? Kaya saan mo akseptaran, iti sa Diyos. So, ipagayatan iti Diyos, itibiyag mo, kaya rumangay ka, iti amin nga banag. Rumangay ka, iti Espiritu. Rumangay ka, iti natal nga panunot na saya, tarik na kinaragsak ng panagbiyak. Rumangay ka, iti natal nga panunot. Wano mapagpabaro nga panunot. Rumangay ka, bumaknang ka, iti sangat. Amin na gito'y, kahit may patumpal itibiyag mo, babaan iti anang pagpabaro iti panunot mo. Ket ti mapagpabaro nga panunot, ket isu iti tulbag, takno rumangay ka iti amin nga banag. Hallelujah. So iti tulbag, takno rumangay ka iti amin nga banag, ket isu iti mapuna ang pagpabaro a panunot. So once you get born again, then you will spend every day of your life renewing your mind. Renewing your mind is not one-time event. Renewing the mind is a lifetime process. So, namatikan, iti sa uni Apo Diyos. Kasapulan man, nga mapagpabaro iti panunot mo, iti kararuan, mapagpabaro nga nagkanayin mo, iti panangat-adan mo, kadagiti sa uni Apo Diyos. Kat ti panangpabaro iti panunot, kat saan lang nga every Sunday, saan lang nga maminsan iti makalawas, o mamingwa iti makalawas, nudikan ti panangpabaro iti panunot, iti kanito nga namatika, busbusang matlan iti oras mo, nga pagpabaro iti panunot mo, tinaldaw-aldaw iti biyag mo. At ti panangpabaro iti panunot, saan lang nga 1 week kung makabulan, nudikan iti unos, iti panangpabaro mo. Ingana nga adda iti anis mo ket kasapulan nga pabaruan iti panunot mo, kaputa ti kabusol ket umay nga mag-inject iti poison iti panunot mo, ket no saan nga napabaro iti panunot mo kadagiti sa uni Apo Diyos. Itamatan nga umay tingka iti mapuna nga panagwadwa. Umay magtan tingka iti mapuna nga saan nga panama. So dayto iti wagas sa kapsa. Iti mapagpabaro nga panunot. Iti kanito nga pagpabaruan iti panunot mo babaten kadagiti sa uni Apo Diyos. Lubos-busam iti oras mo magpapabaro iti panunot mo babaten kadagiti sa uni Apo Diyos. Ditamatan at ikaranwam iti panunot mo ket rumangay. Amen. So panunutin nyo kanina doon. Panunutin nyo kanina ng nanay. Kasanungan itata. Doon saan mo nga sa kimatan nga nananay na diti sa uni Diyos. Kasanungan nyo baybayang di
panakikimo mo. No ti panakikimo mo kat saan nga iso iti priority iti biyag mo. No ti panang sukimat iti sao ti Diyos kat saan nga iso iti priority iti biyag mo. Sigurado na ti panunot mo kat saan nga natalna. Ti panunot mo kat saan nga narangay. Amen. Hante mo agpaspasagit kada iti agap sa nga gimo. Ikayat ko sa hol dito every day in your life. Iti punos ti biyag mo. Ket masapol ko mga mapagbaro, mabalingawan ka nito, manyaman isip, anyaman sitwasyon mo tagta, ang kuha mo, ng ti Diyos mamuna, lagi din, tagluti biyag mo, hindi ako Diyos. Masapol, mapagbaro, iti panunod mo, iti punos ti panagbiag mo. Iti aming naramitan, ket ibiyag mo ni ako Diyos. Saan lang nga 20% o 50%, saan lang nga Sunday, o may ganito, isulang ti panagbiag mo, iti Diyos, ibiyag mo, iti punos ti panagbiag mo, ket ibiyag mo ni ako Diyos. Gaputa, iti uray may salaon nga minuto. May sala na segundo, iti biyag mo, saan mo, ibiyag iti Diyos. Inject na dagos ni Satanas, iti riribok, iti panunod mo. Ket di tamot din, naagari iti panunod mo. Iti saan na nasaya at iti matang niya ako Diyos. Ket ipagbanagan iti biyag mo, ket nakakaskasang. Ngayon no kanayon mo mapagpabaro, iti panunod mo. Iti nuntan, iti panagbalin mo, nga nananay. Iti sumarunong ang biyag mo, at iti dakkel na testimony iti biyag mo. Ket anyaman iti kasasaad mo tagtakat, iti-declare mo nga kanayon nga muna magyaman ang katiparabor iti Diyos. Saan nagtalinood kanyak na iti nga kinapurapay, saan nagtalinood kanyak na iti nga problema. Agyaman ang katiparabor iti Diyos, ket sinulbar ng iti problema. Agyaman ang katiparabor iti Diyos, ket inagasan ng district ko. Anyaman na iti nga naupog nga retreat na kata. Agyaman ang saan nagtalinood kanyak na ito'y. Anyaman na iti nga riribong nga retreat na kata. Anyaman na iti nga nunod kata. Burakan, gapo iti parabor niya ako Diyos, ket numan pa'y saan na napasamak pailangan kata. Nimamok nga gapo iti parabor iti Diyos, at talagak iti timing na. Ket iti parabor iti Diyos, maburak iti amin nga nunod nga adahan niya. Ket iti sumarunong nga daw, at ay malinak nga tao nga natakneng, na nakman kinananay na makay-ayon kini ako Diyos. Hallelujah. So, dito ba? Iti mamuna nga mapagpabaro nga panunod. Iti mapagpabaro nga panunod, napagpabarwem nga kanayon, iti panunod mo, babagan ka na iti sa unya ako Diyos, kaya iti mo din, na umaykin ka, iti mamuna nga nasaya nga panagbiag. So, iti parabor iti Diyos, kaya inbukbuknan kada tayo. So, muna na, marumangay ka, iti amin nga banag. Rumangay ka nga rumangay, umaknang ka nga umaknang, umasenso ka nga umasenso. No! Isungbat ka, no! Iti kararwang ket narangay. So, ti pagayatan iti Diyos, ket rumangay tayo, iti amin nga banag, no ti kararwang ket narangay. So, mabaliwang iti wagas iti panunod mo, mabaliwan iwagas iti panagyan. Tinasayaat ka panunod, pataudin na tinasaya ang panagbiag. Yung kamali iti panunod mo, kamaliwat iti panagbiag mo. Yung eksakto iti panunod mo, eksakto magbibiag mo. At kung masampel, kung namati ka iti parabol iti Diyos, umisugod iti panagbiag mo. Ngayon no, saan mo nga mo iti parabol iti Diyos? No, agsukimat kayo iti tirong alubong, ano naging handa nga naawatan, iti umisu, iti eksakto nga, kay papanan iti parabol. At dapay lang naging makunang agidat dati. At dapat naging agday-dayaw ka naging pagbaka. At dapat naging mamastan di baka. O rin ng producer nila talaga sabdenda amin. Umay kadapwada, iti kamali nga panagbiag. Umay kadapwada, iti makunang panakabalo. Gapu iti kamali nga kapanunutan. Gapu iti kamali nga panakamo. So importante, na umunod tayo iti sa unya ako Diyos. Kaya dito'y nga nung ipanunod mo rin na saya ka, dinamot tayo nga pataudin na itinasaya at panagbiag. Kaya ilang wagas, no kaya mo itinasaya at panunod, makan ka, kada itisasaw niya ako Diyos. Iso na ito'y, iti ka importantiyan, na agawit tayo, kaya mapantayo nga kanayon, kada itisaw niya ako Diyos. Di aming karaminan tayo, at trabaho tayo, kaya ibiyang tayo niya ako Diyos, ibiyang tayo. Kaya anda, itinapintas, na pagbanagan, iti masakbayan, iti ibiyang tayo. Kaputat panunod tayo, kaya mapapabaro. So, iti parang pabaro, iti panunod, kaya iti unos, iti panagbiag tayo. So, at tayo walit ipatag natin nga raraminan tayo mga kapsat. Nagdaktal natin nga balang, raraminan tayo, parang pagpabaro, iti panunod. Mabalin nga tayo mga lugar iti nagdagpa. Ngayon nga, dating ka, iti, no priority king ka, iti sa unya ako Diyos, awan iti atayo, awan iti narikat. Kaya kunang ako Diyos, araminan tayo, italagin king ka, iti biag ko. Kaya kita mo din, nga iti sumarunong aldaw, iti biag mo, iti parabong iti Diyos, idaldalan na ka. Inyalain na ang amin na mapasamak iti biag mo. Puros eksaktong, kumpleto iti biag mo. Iti
Diyos ket saan nga nagkurang kinka. Nya man nila nga problema ang katanuan kailangan na sulbar. Kagkalang ka lang kini Apo Diyos. Iti pa napasulbar ti problema ket agtan. Basta mamati ka lang. Iti timing ni Apo Diyos. Kagkalang ka lang kini Apo Diyos. At depender ka lang kini Apo Diyos ket manginanama ka lang kinka. No saan ka pa nga naagasan tata sana kahit sa kwan na saan ka nga maagasan. Iti pagayatan ni Diyos ket napintas iti pagmanagan ni Diyan mo. Ket agbalin ka as iti nang parsuaan ni Diyos kinka nga pagbalinan. So iti pagayatan ni Diyos kinate ket umasenso tayo iti amin abanag. So iti panunod mo ket narangay mo iti panagbiag mo. So dati kakapsat umuna nga mabat iti panunod tayo. Gabi iti panunod isulit iti mangbaon iti ima, mangbaon iti saka. Isulit iti mangbaputi. Sakbay nga puti dati ima gagandar mo muna iti panunod mo. So iti nagturungan iti saka. Nung iti panunod mo diyan kuma puti pugita, diyan kuma diskuan, sunod ti pagturungan na iti nga sakam. So ano iti panunod kakapsat? Ket isulit ko iti makuna nga tulbag. Nga importante nga isu iti matarapunan nga kantanayon kadag iti sasaw ni Apo Diyos. So di parabol ti Diyos kakapsat. Ket nagpasan na naibugbog ka na tayo. Nga no ti panunod tayo ket saan nga narangay? Saan nga narangay iti makuna nga panagbiag tayo? Ket ditamagtan nga saan mo nga magunod iti parabol iti Dios. Ket kumaikin ka iti makuna nga panagbanwa. So iti panagbanwa as kunanan iti James chapter 1 verse 8. A double-minded man is unstable in all his ways. So iti agbanwa nga tao ket saan nga iti agbanwa nga tao ket saan nga agtalinaed iti amin nga ramidan na. So dayta nga tao ket saan nga rumangay iti amin nga ramidan na. Dayta nga tao ket awan iti mabungod na magunguna iti Dios. So panunutin niyo kanina dayta. No iti maysa nga tao ket agwadwa ket awan iti mabungod na nagunguna manipod iti Dios. Ket saan mo ako na saan mo na mapadasan apulos iti agwadwa. Kaya ito nga sa kwento lumay ti panagdwadwa, saan mo ko mga ipanubos na talinaad di na panunod mo, iti mapuna nga panagdwadwa. Kaya ko naman ako, Diyos, agyaman ang ti parabol, tamaburak na ito yung panagdwadwa, at agtalagak lang kinka, agtipendarak lang kinka. As kumay iti bilit, saan mo nga mabalin, nga lakpudan iti bilit, nga agtaytayap iti ngatuan iti ulo. Nagtunay ka nga bilit, kat baba nagaramit iti umok na iti ulo, mabalin mo nga lakpudan. Kahit po nga sa kwento, saan mo ko mga ipalutos, nga di pa nagdwadwa, kat agtalinaad di taulong. Kat agtalinaad ka, iti panamati, kadag iti kahit ni Diyos. Agtalinaad ka, iti panamati, iti nagpasan na naramidan ni Kristo. Iti parabol iti Diyos. Gaputa ti parabol iti Diyos, kat dita nga naisabutan iti amin nga kasakulang nga maipaay iti diyan. Okay, basahin tayo yung na Genesis chapter 39. Genesis chapter 39, i-paspas. Manala dito ay, and Joseph was brought down to Egypt, and Potiphar, an officer of Pharaoh, captain of the guard, an Egyptian, bought him of the hands of the Ishmaelites, which had brought him down to Egypt. So di kasasaad ni Joseph dito, ket inlako dagiti kakabsat nga kadagiti taga-Midian. Dagiti ket taga-Midian nagtagtagilako ket inlako da kini Potiphar nga isugit ti opisyal ni King Pharaoh. Ket pinagbalin ni Potiphar nga tagabo ni Joseph iti pagtayngan na. So di kasasaad ni Joseph dito ket tagabo. Verse 2. And the Lord was with Joseph. Siputan niyo dito. And the Lord was with Joseph. And he was a prosperous man. So ni Joseph, ket nabagnang nga tao. So tatta, kasano tatta, nga may baga tayo ni Joseph, ket nakabagbaknang nga tao, idinto nga unay di Biblia, nga iso na tagabo. Kasano tatta nga nagpalit, nga itimay sa nga tagabo nga tao, ket nagbaknang. Kahit na sa uwan kakapsat, na saan nga iti material nga banag, iti tutubuyin na dito. Saan nga kinaado iti sa litwa, saan nga kadag iti kapagulan na, kinabalinan na nga inaramit. Luapay nga iso na ket awagan iti Diyos nga nabaknang asen sano
narangay. Nga ni Joseph ket narangay nga tao, nabaknang nga tao. Di rason kakabsat, moapay nga ni Joseph ket nabaknang ket kunana nga gapu pati Diyos ket adda ken Pare. Mano ka na kayo ti mamati nga ni Diyos ket adda ka na kayo? Amen. So mabalin mo karon kay declare nga sika ket nabaknang nga tao. Hallelujah. Praise God. Asinsado ka nga tao. Narangay ka nga tao. Amen. Praise God. So agawin ka. Kaya ko nang nabaknang nga tao. Narangayag nga tao. Asinsado ka tao. Mabalin nga katawa na basit. Handa ka mo. Handa ka mo. Nakapay nga nabaknang ka. Kat di rason. Nakapay nga nabaknang ka. Gawin ni Diyos kat handa ken ka. Amen. Praise God. Sumabalin din nga dito. Agyaman ang ako Diyos na nabaknang nga tao. Agyaman ang tanarangaya. Agyaman ang takanagitiapin nga ramidan ni Imak at rumangay, masenso, kasko na iti Psalms chapter 1, nga iti tao magtalab iti Diyos, ang kamatalab kinkuan ang kagkasla iti kayo nga naimula, iti barasbas iti dandano, matibulong na kat saan na magango, ket agbunga iti kimpuna, kat iamin nga ramidan na kat rumangay. Iamin nga pagpanagan itiyak na kat umasenso, ket isuna kat agbalin nga nabaknang mga tao. Mabalin nga ko na ko, malikyan salita nga kinabaknang. Diyan ko nga maisa nga kinabaknang. Nga mamuyo ka din nga, dahito'y itimas na saysayakak na kinabaknang. Anak mong gawin, iti aglat na kusana na kinabaknang, no nakapsot na tinibagin, nang kawin ka na sa mga, no awang magkinggan ti ragsak. Kasanong gawin na ma-enjoy, tigyan mo. At dahil tao, agberbiro kiti kinaragsak. Hindi mo malubo. Ngayon, binusbus na ti adu mawarta na. Ngayon, saan na kayo na nabiyo? Na ganun, hindi namusbus na. Nani nga maripos na, hindi mo lubong. Tapos, birukan na, hindi makuna nga budbud no maragsa. Ngayon, saan na mababirukan? Ngayon, ibagang kada kayo, anyaman malugar ni kayan mo, hindi budbud no maragsa, at kadagiti saso niya ko Diyos. Kaya di tamad din, dati sa uti ako, kaskunana, John chapter 6, verse 63, the words that I speak unto you, they are spirit and they are life. So, kapsat kin ganyan. Kung inakseptar mo iti sa uti Diyos kat Espiritu. Automatic na Espiritu ti Diyos kat nagyanan ni Tulit mo. Kat nga Espiritu ti Diyos kisunay ka iti mamangkat kin kat tinidumdum mga bagong arkin rangsakan mo mo yung Espiritu. Naku na mga Diyos agyaman na. Agyaman na, kainaw na manipon iti nugdot iti pason. Agyaman na kasinulban mo na iti problema. Agyaman na talis marunungan daw kat adati na pintas na pagbanagan iti masagbayan iti Diyos. So, nung iti Diyos kat adakin ka, sika kat nabaknang ataw. Kat iti kayo panggian na kinabaknang, kat isunay ko'y nabaknang ka, iti makuna na saluna. Nabaknang ka, iti natal na panunod. Nabaknang ka, iti nasaya, arik na, ken naragsak na panagbiyak. Dahita iti kabaggan na kinabaknang nga adda ka na tayo. Kat magunod tayo na yan rita. Nung iti Diyos kat adakin ka, kat iti Diyos adakin ka. Numamati ka, dyan narami iti Diyos ka. Numamati ka kada iti sasaw ni ako Diyos. Ngayon saan lang na nagpatanggal ita? No sika, kat intend mo, tibiyag mo kini ako Diyos, iti Diyos kat adakin ka. Di tamad din karumang ay ka, iamin na rin. Agbalin ka, mananap na ako. Kat tata, kat lumagpag na ka. So, una na Apostol Pablo, saan nga amin kat mangas kasaba. Ngayon, amin tayo, babalin tayo makawin, hindi ka nakuha. Apay ko na. Makita na nga hindi Diyos kat adakin ka. Makita na nga adda iti panagbalbali iti biyag mo. Kat makita na iti panagbalbali iti biyag mo, mamati na nga iti Diyos kat adakin ka. Verse 3. And his master saw that the Lord was with him. So iti boss ni Joseph na iso ni Potiphar, nakita na nga iti Diyos kat adakin ni Joseph. So no ti Diyos kat adakin ka, saan nga mabalin nga, saan nga makita iti Diyos ken ka. Amen. So makita. So kasano mawagas nga makita, nagiti tawo nga ti Diyos kat adakin ka, no dati nga adik ka ti bisyo tatan sa amin. Una ni Pablo, saan nga dati awan iti pinagpatay ko, awan iti nangrangasa, awan iti pinagtakawak, awan iti pinagpahigat ko nga tao. Ngayon, nubasahan tayo ni Pablo, kaya pinangranggasan na rin iti tao, pinagparigat na rin iti tao. Ngayon po na saan namin na siya niya, ni Saul niya, siya tatan.
iti paro kaparaso, ama itunos iti Diyos. Isu ano, dating kang tatay ti Diyos. Amen. Iti kanito nga dating kay ti Diyos. Makita mo tayo nagiti kang tao. Ti makita dating ka, ket na muna nga panagbalbalin. No adik kay ti aramid iti lasag iti. Kaptan, kaputa dating kay ti Diyos. Makita na. So like iti ebidensya. Kapuna niya ako, Isus, by their fruit, you shall know them. So kadag iti bunga da, di ta nga malasin mo iti tao. So iti tao nga makuna nga Kristiyano, mga ikleng nga isuna nga Kristiyano, masapul nga makita iti panagbalbaliw iti biyag na, makita iti aglaw-law na, nga isuna, ket adda ang ipanan nila, makuna nga panagbalbaliw, ket di ta nga mamati da, nga iti Diyos, ket adda kenwa na. So una na in his master soul that the Lord was with Joseph, and that the Lord with all that he did to prosper in his heart. Hallelujah. So dahil tayo kakabsat, hangag balin nga kalinahan kinkay ti kinapurapay nga dating kay ti Diyos. Mabalin nga napurapay tatagtag. Ngayon magyaman tayo ti paramang ti Diyos. Ang tayo mga kalinahan nga napurapay. Kapot ako na nga iti aming aramidan iti imam, aramidan iti sahan, ket rumangay, umasenso, bumaknang. Kuna na nga dayta, ket sumarunong. Iti so na dating ka iti Diyos, iti parabong iti Diyos nga bukod king ka, gaputi panamati iti nagpasan nga naramidan ni Apo Isus, mabalin mo matpatan iti rumangay, iti amin nga banag. So adda iti makita king ka, nga iti Diyos ket adda king ka. So at kalinod tayo lang, ituloy tayo lang, iti mabante. Adda rin iti panakaw sin, adda mo iti banag nga ma-reject tayo, mabaliwala tayo, kasla na awan, iti serbi tayo, ng panunutan na sikat at anak ni Diyos. Na isang sangayan ka, iti matang iti Diyos, awan iti kapadpadam, sika iti pinarswa iti Diyos, nakapaggan iti amin nga banag, so nagpatag tayo isang wanan iti Diyos, isog ka po nga idara ni Kristo, kaya nakayos iti cross. So tata, anyaman nga nunod, nga agdakin ka, kaya idawat ko, iasok ko, iti dara ni Kristo, ama burak. Anyaman nga dating ka nga nagagsan, iasog ko iti dara ni Kristo nga mawayawayaan ka, gapo iti parabog ni Kristo. Iasog ko nga maadaan ka iti nananay anatal na ang panunot nga sayaat at na kinaragsak ka panagbiag. Iasog ko iti dara ni Kristo iti parabog iti Diyos nga maadaan ka tinananay nga panakaamong panakaawat ka iti sa ti Diyos. So iasog ko agapo iti dara ni Kristo iti parabog iti Diyos ket maadaan ka iti nananay nga kinalaingkin tinasirit ket iti amin nga banag rumangay ka iti amin nga aramidon ket dagiti nang akseptar kunadaman. Amen. Yeah. Praise God. Hallelujah. Mabalin na tumaktan kayo pinag pinag-usapan. Thank you, Jesus. Nakseptaran na may tidara ni Kristo. Kaya tinugasan na si Paso. Ikkas mo ba tatati pragyaman mo. Kung na magyaman ang tidara na nagano si Jacros. Magyaman ang tiparabon mo. Kaya nakamulakan manipuli di luto di Paso. Bayat ng kanilang talaga dito ng positions din. Ikkas mo, pragyaman mo. Gamin talaga di